lagi di ikut sirkuit silver stone sirkuit kompetitif ya saya kemarin kali itu wah hebat sekali ada super bagus wah hebat super sekali aduh tidak bisa ayo kita maju wah tidak bisa sulit kok berarti ke pembalap tidak bagus sekali jangan gerak udah tidak marah jadi salib baru telah salib seperti cantik sekali wow sempat lihat posisi tiga cantik sekali sama kayak pemula kalau sudah terkumpul 40 ribu sudah berpada Alex sebagai rutan mengejar 21 cm jauh posisi kedua atas memiliki ada perusahaan di posisi keempat karena ada teknik bisa memainkannya tidak ada lagi kita mainkan kita dan sudah dekat sama di Alex pakai di Petrucci setelah lap terakhir ayo tadi yes. Memuaskan
gas dan api kosong naik kerusuhan jadi superhero rekamnya dan menonton ini sangat lama. Kita harus bersabar. Ya, kita akan minum dulu. Kita akan minum dan aku lega. Ini lama sekali, Bu. Lama sekali. Sudah kedua dan ini Scott Trading sudah menyalip buah dan kita akan memiliki kita kira-kira minum jika kembali dan cukup buah mana lagi. Oke, kita akan lagi ini kalau plus dan masih full 4 giga. Lama sekali. Harus bersabar 1 menit saja, tidak bisa. 1 menit.